Lason driver abang ke ojok mo nangthumpo, phone contact po pulo, amai ke ghus pu adukan alongsi, laksi ne chethanlo. Nangphu so-o ma pulo, so-o. Nahok laso athai ave, nephu si bang nangthengjeng, asonsi chetheklong, nephu anvet keso neke, nephu le nanglang oi pulo, ama o, ante biji hong pipo pulo, biji ne mi lumbong nangpilo, ne mi lumbong nangpidet pen, saline nangpilo, saline nangpidet pen, nephan ningho nangjup relo, ningho nangjupdet pen ako ne moka nangtum relo. Ne bang pulo, nahok laso si nephan ke lahai along he nang-ori pusi ne chethaklo. Anta kroikre, ahom abang si kroi ma si kroikredetlo. Naman ne bang ke saline abong aphansi cholangdinglo. Saline abong aphansi cholangdinglo. So saline mentu si kejutpo ma pusi ne ri ar-e nasi nangkepilo. Anke biji ta hongni, laso saline abong lo nangpidunlo. Nangpi-re nanglo, neke hem chedampo, nang ga kelang, olanglo si nephan nangklem rele pusi nephan nangpulo. Ama nephan ta ne pen an ta ne mok an ta nang-order relo, nangphuroi relo. Nephan, ne mok an ta nangchu relo, ne pen an ta nanglum relo, ne pen ne choi an ta hong nangchon ne ne nangchi-ot chom si kevanglo. Inut amonit hala dawai kenam, laso ahom amonit alongsi ne hong nangkechon nangkanghulo. Nang check up am thulang pusi nephan nangpulo. Nang check up am thulang pu nephan nang check up ma.